háñite háñite foror góror kúne. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Cánti to no faiba bidec hono ekkane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 27 tarík, 7 mac, 2026. Aijja yó onorár muúntu házir óiyi kessú Rohingyar ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí fura duniyar mazé zedún añár Rohingya zati asé, ze ze decór mazé asé, hé decór mazé ocántir mazé, dukkór mazé asé, héçe síra gorí Malaysiar mazé ehón ze hálot soler Rohingyar hálotor uore, Rohingya zendilla 2016-17 mazé Arkanor mazé duk fail, Bormar hókumote zulúm gorí bile bile rasta rasta gorí félai Rohingyare, hálot híba ehón Malaysiar mazé soledde héndilla dahá zar. Bormar mazé górottún mari niyala dil, Malaysiar mazé bára górottún héddúre niyala diye, eddúr be bec kom de. Tóile onoráre zenin aññí dhákottu bídiyo bídiyo gorí dahár, iín de asé Malaysiar ekkán townor mazé, yáni Pulau Pinangor ekkán zagattún 30or uore femilire giyói de haliya 26 tarikór raitor mazé górottún niyala di, etaráre ekkán mosóitor muúntu lizaiyóre diyán bas dhahái, basor uore tulí diye, tuáñra UN or andháre manúic, UN or muúntu zoó hén hoiyóre. Tóile e manúic iínottún fottí ekzonottún femili asé, fuzzíyan asé, ar góror sásamana asé. E manúic iín zaibou de hoçé ar goríbou de ki? Ehónor thaim ibár mazé zenin añára Rohingya zatilla báfa sinta gorédde murubbi ókkol, elómdar báiyain ókkol asé, etará hoçé giyé goi? Thaim ibár mazé añárattún tuwa foredde añárar lidar, añárar ektivist, añárar koumolla báfa sinta goróya murubbi ókkol, yá tuáñra hoçé? Malaysiar mazé, Malaysiar rejistiri goróya asé de añárar Rohingya 1,27,000, 28,000. Malaysiar mazé kula hale Rohingyare isab goille 5 lakor uore Rohingya ó. E Rohingyar hálot hondilla óibo de, e Rohingya zati ókkol, Rohingyar murubbi ókkol, tuáñra kessú noó kiyólla hoór thaim ibár mazé. Aziya noiya mamala noó, Malaysiar mazé aziyattún 2 mac age lóti ze mamala soler, yáni kurbanor age lóti añára Rohingyar hálot aró dhoilla ói giyói. Malaysiar mazé yar age zendilla añára aza-azi loiyóre cúndor gorí soillílam, haz korbar gorí héndilla gari motor solaiyóre, ehónor mazé tók de gari motor solar hotá, górottún basor uore uçí edde honomikká zaibar otto nái. Toi aziya noiya óite bóli matibóu deri añára lidar ókkol, ektivist ókkol hén hoitám. Hó, aziya 2 mac ói zargói de honikiyór abas kiyólla beggún bon. Koum ibáre tuáñra ki goríba de? Aró kessú maincé hoóde, hoóde tuáñra midiya ókkole ki goijjó de, hoóde Rohingya Arkan azad goríbolla ki gorí faijjó? Añárattú kessú goríbar nái, añára koumoré zana didde, Malaysiar mazé hon zagar mazé hondilla ór, Indonesiar mazé hondilla ór, Bangladecór mazé hondilla ór. Añárattú koumor muúntu e hotágan aní diya foredde. Ó bázi ól, fura duniyar mazé zedún añár Rohingya zati asó, onorá fottí ekzone dua goró, Malaysiar mazé ze Rohingyagún asé, iínor hálot aste aste furussá Bormar mazé zendilla óil, héndilla ói zaibogói. Bormar mazé 2016-17 mazé Bormar hókumote zulúm goijjíl de, górottún niyala dil de, gór fura de félai de thaimor mazé añára Rohingya 8 laktú 10 lak Rohingya Bangladecór uzu dáibo óilla rasta óile fail. Ehónor thaimor mazé Malaysiar mazé górottún niyala de hín honikka zaibolla surot uddá nái. Tóile ehón onoráre zannán nái bídiyo deháir. Yián de asé manúic hín aziya 27 tarikor din UN or muúntu zai foóñiccé goi. UN or muúntu zaiyóre foóñsi UN or mazé aijja ná góli no fare, ná tarár loi sórasóri hotá uddá hoi no fare. UN or muúntu zennán háli zaga asé, murar haindár zaga, yiánor mazé kiyé thammu bicá gúngiyé, ar kiyé fuainnún hon dhoilla dhulonot diyé, e dhoilla bodhoilla, e zulúmor mazé. Hás gorí aziyar hotá iín monot foille, añárattú 2017-or hotá monot fore. 2017-or mazé zendilla hálor háñsat, murar háñsat, doriyar háñsat, endilla añára Ruáingga bile bile ói gilgói. Aziya eddoilla sistem Malaysiar uore ói giyégói. Añára Malaysiar mazé ekkada assór loibolla accílam de, endillalla noó de, añára zibon bór abadul abad Malaysiar mazé táki zaiyum boi, endillalla noó. Añára accílam de Malaysiar mazé eén ekká musolman dec, añára kessú thaim Assóre lobolla eddin añárar Arkan azad óibo, hédin añára zaiyum héen hoói, añára zaga yiánor mazé accílam de. Aziya e decór maincé hókumote no, aññí honó hókumotor hóraf nohoiyúm. E decór hókumote aijjó añáráre muhábbot goré, kintu pablikor zoriya añára Ruáingaré tará rakí nofaríbo. Pablikor zoriya añára Ruáingaré baddó gorédde neeli zaibóilla e decóttun. Zendilla Bangladecór mazé kessú hókumotor maincé hoóil, añára héndilla 2027or mazé Ruáingaré good bái zanaiyum héen hoór. Eçé Malaysiar mazé hoór, e bosór 2026or mazé Ruáingaré bái bái zanaiyum héen hoódde. Ruáingar hálot hondilla óibo de? Zedin koum bisi bisi háiyo, etodin foijjonto lidar namor mazé koumoré dahái dahái koum bisi bisi háiyo. Tuáñra hoçé giyó goi de? Tuáñrare añára cocmá loi tuaiyum, paware cocmá loi eri. Tuáñrattú neeli aá foribó ebar mazé ze añára lidar ókkol thegala dódde hórati hórati berai berai tuáñra Malaysiar mazé dhoóñr dhoóñr zagar mazé miting gorí, Malaysiar razar beçiré dhoóñr dhoóñr síñol hadiya diyó de, yá tuáñra hoçé giyó goi? Tuáñra Malaysiar razaré dhoóñr dhoóñr síñol hadiya diyó de, tuáñrar baforó thiañ de no. Hé Ruáingaré dahái tuáñra hórat hórat loiyó de. Tóile híin tuáñra raza ókkolor beçiyanoré hadiya diyó de. Hó, tuáñra hoçé giyó goi? Ezzon de uggúa hotá giyói, jahannamot giyói, zennúa mori giyói, tar hotá hoóidde eri añára zennúa deji accíl. Híte yó Malaysiar mazé eke eke tin bar sair bar aiyóri, raza ókkolor beçiré dhoóñr dhoóñr síñol di diyóri, héndilla hírar anthí di diyóri, raza ókkolor dhak tiyai tiyai futhú maijjíl. Aziya añárattú thaim híinoré tuaitó mone hoór. Hó, tuáñra ar eto bosór foijjonto añára Malaysiar mazé Ruáinga zati tákedde aziya 40 bosór hañsar gái. Añára Ruáingar Arkanoré tuáñra kessú gorí nofaró, añára Ruáingaré wabesi gorár babote kessú gorí nofaró. Bangladecór mazé 9 bosór to 10 bosór ói giyé goi Ruáinga. Hó, tuáñra Ruáingaré wabesi gorár babote kessú gorí nofaró. Toi tuáñra Ruáinga zimmadar lidar hó, tuáñrar kiyólla lagedde añárattí? Tuáñra thaime thaime Zoom miting goríba, thaime thaime héte giya laifor mazé aiyóre koumor dhoóñr dhoóñr gal goríba. Tuáñra iín ki goródde? Tóile UN e aijjó e Ruáinga zatire honókkada goríbo bóli tará de asé báñgi suri noóiyo hoó. Ar héndilla bicí manúic óizar gomotton uggúa lombor diyé. Lombor ibáre tuáñra kontrek gorí gorí hotábattáre cállang goró, zodi ki tará hoilé añára tuáñrare UN or bútore gólibolla ezazot di faijjum héen hoói. Toi añára Ruáingaré, añáttu aziya ekkán endilla hotá hoitó mone hoódde, e Ruáinga zati ibáre Allaye banaibar cómot honókkada una gorí banail. Noóto gile aziya duniya yiánor mazé añára Ruáinga zati kiyólla duniya yiánor honó ek kunor mazé cánti nái. Allaye eto boro duniya yián banaiyé de, aijjó honó siyasi goroi ókkole sanor decót zai faijjé. Duniya yiánor mafi nofaré, honó duniya yiánor mazé honó siyasi ókkole mafi nofaré. Aziya hétto duniya ekkánor mazé añára Ruáinga zatilla ek cáta zaga ódde nái. Báfi só na báiyain. Tóile iín de asé kessú añárar fiyalor zoriya. Aziya añára Malaysiar mazé 40 bosóror uore ór, Bangladecór mazé 10 bosóror uore ór, héndilla e Pakistanor mazé asé, iín 50-60 bosór dór. Hó, añára baár decór mazé táki añára decólla ki goillám? Añára decót zaibólla ki goijjí? Añára kessú gorí nofarí. Aziya añárar fiyalor zoriya duniyar torfóttu añáráre endilla zulúm goródde oddón saái táki faijjé. Iín arókkada onorár bútor uggúa hotá hoói. Ruáinga zati ókkol, fottí ekzone fúno, Malaysiattú duniyar kune kune zedún añár Ruáinga zati asé, yíantu 6-7 din, 8 din age zennúa Mog bagir uggúa polotik goróiya asé, Dhattoijja, íte Malaysiar mazé accíl de, onoráre aññí nize hóborot hoiyí, onorá social mediar mazé deikkó. Íte Malaysia accíl óti e Ruáinga zati honó ek zagar mazé ódde cánti nái. Ya buzí sógoi, tuáñrar báñgi suri huá noforér. Ruáingar aññí yíantu 2 mac, 3 mac age ódde hoilám. Ruáinga zati ókkol, añár hóbororé zetará hámic kom fúno, onorá hoói faró. Aññí yíantu 3 mac age ódde hoilám de, Malaysiar mazé yó Mog bagir dalal góille gái. Malaysiar mazé Ruáinga asé de iínoré cántit táito nodibó. 3 mac age hoilám. Aziya thaim híba foóñiccé gái. 3 mac age tará Malaysiar mazé endilla dalal ókkol gola diyé de, Ruáinga Malaysiar mazé cántit tái nofaré fán. Zettór mazé giyó de oháttar mazé héndilla Mog bagir polotik gorí aiyóre uggúa dhoóñr miting gorí. Tará ki ki hoiyé hon óibo, eçé ki añára zai faijjí né? 19 tarikór mazé accíl deri. Tóile yala híte zai notóre maincóre héndilla fara farattún niyalai, manúic beggín niyalai de féler. Añára táki de hé elakattú yó manúic niyalai dite asé. Toóu Arakkan zaiyóre gólloi táker, endilla endilla. Yá zeéne Pinakor mazé niyalai diyé, iín zate fara guñçattú niyalai diyé dé. Hon hálot óibo Ruáingar? Yá Ruáingaré hoói, yá de, etumader lidaroré hoói de. Ó Ruáinga zati ókkol, yá buzó. Añárattú ki gorá foribó dé, añárattú rasta honnán luwa foribó dé, yá buzó. Yá añárattún hámaka hámaka larái gorá foribó ki, añára Malaysiattú larái goittó zai no fari né ki? Añára ze foñte aiccí, Burulani aiccí de Malaysiar mazé aññí nize. Eçé, Malaysiar mazé 5 lak Ruáinga asé dé, héçe 4,99,000 Burulani aiccí dé. Aró 2,500 aníkin giya Pelengli aiccí dé. Tóile añárattún fottí ekzon ze rasta bái añára Malaysiar mazé aiccí, hé rasta bái zaigói. Tuáñra hoçé ki goittó soódde? UN ore zai ki buzáito soódde? Añáráre oinno decót duñrai diyó, hían tuáñrar dec no, híanor mazé eddin tuáñráre yattú dhoóñr zulúm gorí fare. Yián buzó né tuáñra? Aziya tuáñra Ruáinga zati beggún UN ottú muúntu zaiyóre hórtal goríba. Tuáñráre arekkán decór mazé lari eribó toitta. Yián mazé tuáñráre yattún aró beci zulúm goillé ki goríba? Añára cánti ziyót háraiyí, híyot zai tuaigói. Añára cánti Arkanor zobinor mazé, añára cánti Bormar mazé, añára cánti ziyót háraiyí, híyot zaigói. Ze rasta bái aiccí, hé rasta bái zai. Zai baade larái goríyoi. Larái goróiya Arkanor zobinor mazé already asé yó, onora añára fura Ruáinga zatiye zani. Hétara añáráre thaime thaime dabot diya tó asé, añára kiyólla saá táikki? Añára Malaysiar mazé no. Añára ódot sailé, ódot, zendilla 7 dinor rasta Burulani aiccí, 7 dinor rasta Burulani zaiyum boi. Añára, zendilla añára zimmadar lidar ókkol asé, tuáñra añára ekkán cúzuk gorí do muthé. Zendilla gorí aiccí, héndilla gorí zaibolla rasta gorí do. Foóila cúrur rastar mazé aññí óiyum. Malaysiattú zodi ke Arkanor zobinor mazé larái zaibolla manúic toiyar gorér héen goillé, Arkanor zobinor mazé zaibolla rasta toiyar gorér héen goillé, incálla aññí fura koumor muúntu hoódde foóila cúrur mazé zaiyum. Hottól beggún toiyar ói zagói, larái goittó za foribó. Eçé añára Malaysiar mazé tákiyóre, Malaysiar mazé añára bocóti goijjúm, kintu oinno mikká zaiyum, yián báfani matáttu niyalai kula hál félai dógoi. Hás gorí lastor mazé e hotágan hoiyúm, fura Ruáinga zati toittalla Malaysiar mazé ze Ruáingagun duk far, iínolla dua goríba. Acá gorí onora hotá yiánor babote buzí faijjó. Tóile yehón kessú hotá aññí Bangladec muhájor kemor babote hoiyúm de. Bangladecor kemor hálot dehó no bái ain. Añára e dec inot duk fair hoóir, Bangladecor mazé kessú manúic duk fair hoóir. Eçé zennín e Bangladecor kemor mazé dhahañt ókkol asé, etará tuañ gorí zargói. Fúnotto social mediar mazé. Yóntun ek mac age uggúa gura fuaré kidnap gorí loigil, lizaiyóre thiañ yó 3,80,000 thiañ loiyé, fuawáre mari félaiyé. Añárattún, añárar dil endilla doró manúic óddo añárattún sokú faní aigil goi kontot. Femili ókkol hañde de dekíyóre. Sém bafe aziya yó uggúa 4-5 bosóijja fuaré kidnap gorí loigiyói. Kidnap gorí loigiyói 4 lak thiañ mager. 4 lak thiañ mager de, e fua ibá só, to onoráre agottú aññí bidiyó gán dahái. Fua uwáttu keéngorí thiañ mager de só. Añáre thiañ de, añáre mari félaibo, añáre thiañ de, añáre mari félaibo, añáre thiañ de, añáre mari félaibo, añáre thiañ de, añáre mari félaibo. Fua mati óddo no zane. Fua mati óddo no zane, ó bá, añáre mari félaidde, thiañ do. Yá bóle 4 lak thiañ mager. Ki abbar hoó 6 lak thiañ mager, abbar hoó 4 lak thiañ mager. Ók, zeto thiañ mage magók, yá thiañ híba dile, fua ibá eri dibo de guarantee ki asé? Fua ibá eri dibo de honó guarantee nái. Iín kiyólla guarantee nái de, yíano onoráre aññí zanai di. Endilla gura fuain ókkol kidnap goré de híin, eganar bútottu maincé goré de. Ruáingga zati ókkol buzó. Mone goró, añár uggúa báiyor fua, yátoba añár uggúa egana guccír fuaré aññí kidnap gorí thiañ 5 lak thiañ loiyí. Añár fua híba eri de félaiyé héen goillé thiañ loi. Fua híbaré, fua híba hámaká hoói nodibó, añáre fólana boddaye, fólanaye, fólana mamuye añáre lizaiyé de héen nohóibo. Etallá fua híba lizai baade thiañ yó thiañ usól goré fua mari féle. Eganar bútottu goré de etallá. Úciyar, ó Ruáingga zati ókkol. Iín kemor mazé ki tal gorér? Ruáinggar aza-azi hoçé tuáidde añára. Só yá bafor hotágan fúno age. Yá bafe ki hoitó sár sai ekkána gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Muhammad Junai, añár kem óilde 11, bolok óilde Ibui. Añáttu uggúa fua kidnap goijjé de 22 tarík lóti. Te aññí thiañ zuhar gorí no farir de, añár 4 lak thiañ mager añáttu. Te aññí 70,000 thiañ zuhar gorí di. Te baade añáre honó thiañ endilla zodi Tuáñrattú zodi zehón gámi óre zodi añáre zodi tuáñrattú zodi kessú sáaijjo goittó mone óile añár fuawalla, incállah di faille beci behétor óibo. Te yíanor mazé añár fuaware giya goijjé de, ratiya, aziya ratiya zodi fua íbare zodi no súrai di tákile, fua íba mari félaibo hoiyóre endilla añáre vidiyo diye. Te añí baade tuáñrattú kini giya sar, tuáñra faille ki añáre sáaijjo goró. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fúniba zoto, yá bafe duniyar hañsóttu modot saádde, yáni horot magedde eri. Añár fuawaltú 4 lak tiya maiggé, tuáñra añáre modot gorí fuawal súrai do. Añárar hóboror mazé añí ezzon no, añárar Ruáingar zedún midiya asé, fottí uggúa bái ende hoiyé de asé. Tuáñra endilla fuain kidnap óile duniyar hañsé modot no saiyó, tuáñra Bangladecór hókumotor hañsé só. Bangladecór hókumotottún hé hon ekcén loi fare, 10 minit ódde no lage. 10 minit ódde no lage. Tuáñra ze tiya uwá 4 lak tiya tuáñra fua híbare súraibolla diba, tiya kintu eddó hóssa no óibo, tuáñra kanun loi goró na. Kanun loi goró, tuáñra hókumotor ekcén lo, hókumotor modot lo. Tuáñra ze decór mazé asó, hé decór mazé asé hókumot, kanun asé. Añára endilla hoói fari de, tuáñra fuain iínoré súraibolla tiya diba de háñsa fuain mari félaibo. Ó bazi ól, buzíbolla cesta goró. Iín tuáñrar góror bútoror egana gucír maincé gorédde fuain kidnap. Afsús beggúnottú lager. Aziya uggúa endilla dudor bacca, masum baccaré dóri loi zaiyóre tuáñra átoré endilla dhahañt baindó, baindó de. Kiyólla baindó de? Tuáñra insán no, tuáñra to dhahañt ó na, tuáñra to insán. Tuáñra to ezzon eddin mora foribó de hoói faro. Ettírin uggúa masum baccaré tuáñra ki hoói endilla gorí bañdíyore tuáñra tiya magi baáro? Ó Allah, Allaye tuáñrar dilor mazé ki tuáñrare fattór loi toiyar goijjé néki? Etalla hoói de aññí. Allaye añárar Ruáingga zati ibáre banaibar somot honó ekka dattú una goijjíl. Noóile endilla ham keén goríbo insáne? Uggúa dudor fuattún tiya magedde bañdíyore. Tóile báiyain, onoráre aññí buzát lagiyum de, añára Ruáingga azad ón boóut mockil. Ruáingga endilla dukké dukké zibon fúrai zaibógoi. Ruáingga ripaticón óibo hoódde híin berkúl gollót. Zaigói faribá tuáñrar decór mazé, héndilla noó. Zendilla ya dhahañthi gorér, héçe dhahañthi gorí faribá. Honó rait notáibo. Zendilla hodún faári koum táke uá, januar, januar, insán marha hodún januar táke dé, endilla insán marha januar dóri gorí kiyamot aiyé foijjonto Ruáinggattún duniya yián ma fúrai zaibógoi. Kiyá añárar fiyáloré bodoli nofaredde tálla. Fiyál bodola hoóde yián insániyot bodola. Añárar Ruáingga zatittún insániyot nái. Ekzonolla ekzon muhábbot nái. Tóile añára muhábbotor acá hondilla gorí goijjóm? Añára ar ekzonoré muhábbot nogorír. Báfa onne murubbi ókkol, bái boináin. Ó maincé muhábbotor acá gorí faribó, ze maincé te ar zonoré muhábbot goré, insánoré muhábbot goré. Ruáingga zatiye zodi ke insánoré muhábbot goittó bóli, aziya furá duniyair mazé añára Ruáinggare duniyaye muhábbot goríto. Yián tuáñra hók gorór báfi saiyó. Uggúa undure ek din zettór mazé bilai uggúa unduroré duñraiyé, hédin unduroré dóri háfele undure bicí hoóil, "Tui añáre ekkána gorí eri de." Abar zettór mazé bage bilairé dóijje, ar bilaiye ótfaye agór odin zodi ki aññí unduroré eri ditam bóli, aziya onoré baçít gorí hoiddíri, aziya añáre bage dóri nofaittó. Añár kiskisani bage fúnito. Yiánottún añára buzí fari, Ruáingga zati ókkol, añára hondilla gorí muhábbotor acá goijjúm, hondilla gorí añára ar zonor rahámor acá goijjúm. Allah ódde añárar rahám nogoríbo, añára ar zonor rahám nogorídde tálla. Endilla masum bacca uggúare zodi ke endilla át bañdí gorí zulúm gorí faredde óile, endilla masum bacca ókkolore tiyaiyó tiya usúl gorí gañra félai faredde óile, mari félai faredde óile, tóile añára hondilla gorí muhábbotor acá goijjúm? Añára ki zati? Añáráre Allaye insánor dóil gorí banaiyé dé insán noó añára Ruáingga zati. Aññí héen goittó mone hoór hátti. Giyó de bosór deikkó, uggúa fuaré gola foijjonto garai félaiyé. Uggúa 6-7 bosóijja fuaré gola foijjonto garaiyóre hoóde ya tiya mag. Gola foijjonto garai hoóde 2 lak tiya, 1 lak 80 házar tiya di féla fua íba súrail. Híba toó eri dil. Amottu yóun toó 2 mac age uggúa fuaré hoóde de 4 bosóijja fuaré lizai, tiya 2 lak, 3 lak 80 házar tiya loiyé fuaye mari félaiyé. Ya aziya ar uggúa. Ó bazi ól, maiyafuaindóre kidnap gorér, burá maincóre kidnap gorér, gura fuaindóre kidnap gorér, iín ki? Tuáñdde aza-azi buli hoór, tuáñdde cánti buli hoór. Hí ki cánti tuáñdde? Ar zone zulum gorí nize cánti fa né ki? Ruáingga zatire ekkán hotá hoiyóre añí bidiyó fúrai dir. Tuáñrattú cántir acá lagilé ar zonoré cánti do. Allar rahámotor acá goillé, duniyar maincór rahámotor acá goillé, tuáñra ar zonoré rahám goró. Duniyar insáfor acá goillé, tuñí ar zonoré hók insáf goró. Baade tuáñrgán sóiyi sóiyi ói zaibói. Etolla hoóde honókka de acá goríbar agottú nize gom ói zogói. Aññí hosúri nogorídde hoilé añár uore hosúri honíkka nogoríbou. Aññí honíkkaré zulúm nogorídde hoilé añáre honíkka zulúm nogoríbou. Yián fottí ekzon insánor dilottún matár mazé raká foribóu. Acá gorír fura Ruáingga zatire aziyar hotágan buzí faijjí. Aziyar diyán paálla hotá óilde, din yián kúb ocántir hotá. Ruáingga zati bái giyé goi, Malaysiar mazé asé de iíno dukkót, fura duniyar mazé zeçé zeçé asé héçe héçe dukkót, Arkanor bútore asé de héçe yó dukkót. Tóile añárar rasta ekkán, añára fura Ruáingga zati mili Arkanot zai larái gorón, larái gorí deccán azad gorón. Malaysiat 5 lak, Saudi Arobor mazé 4 lak, héndilla Bangladecor mazé 18 lak, Indonesiar mazé 1.5 lak, iín kula hal mili zodi añára 3 lak ma 4 lak manúic Arkanot zai jihad gorí reng goilé añára ek mac no laibo, añára fura Ruáingga zati Arkanot zai bocobas goittí. Yián fottí zone báfiyum, acá gorí onoráre eddúr ma buzí faijjí. Aziyar bidiyó eddúrot fúrai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bidiyóre hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.